Hari amabura tugaye, bisaba wugare. Murabibona, bisaba wugare. Hari amazina y'abantu badasorora. Burya ngira ndabavuge, ndazi ngaha anya. Ah oui! Ah oui! Nabanza zaha garuka tubiheze. Je natoye umuti w'abakomezi. Aba bantu n'abasazi. Hari amabura tugaye, bisaba wugare. Murabibona, bisaba wugare. Hama ikintu ndamuhamagariye, hari ikintu kimwe nabonye: abantu banywa bakaborerwa, hari utuntu bisangije. Burya umuntu yaborewe neza, uku gutwi ko ngaha kuba kumva haba humva uku. Ahantu uzobibonera, reka ndakora nk'akarorero, mama gara. Mbarezo. Uvuze gute? Mbarezo. Arinda guhindukira. Mwabibonye? Merci beaucoup, papa. Arinda guhindukira. Bafite utuntu udusystème ati aya umva nyara ano umeze, uvuze gute? Birazunguruka, urabibona? Si ibyo gusa, jewe iyi style ndayisangije, ariko ngomba ndabasaba abantu mwicaye ngaha, impuzu muze murambara muje mu kabare, muze murazicungako. Ati gute? Ryari narihenze, nza ngaha muri Shikama, agastyle kanje tisi fresh, ndinjira. Nkikinjira ndaba abaserveur bose turasa, nambaye nk'abaserveur. Ngize gato ngo nze ngaha muri VIP, numva umubosi washika ikofi ku mugongo ngo pa. Ubwo umuyerera gute abakiriya batariko barakira? Ubwo umuyerera gute? Umubosi arandaba mu maso ati: "Ah, sorry, sorry, sorry." Kwakira singiye kwicara, nicara impande nk'uku kwa papa bosi ngaha. Bijya bintu wari kuragira hajya, we nuri sérieux? Nimba uri sérieux najya bigira turaba. Oya, je sindavyibaza yabigira. Oya, bijya bintu nabonye, oya, turabe, je ndabe ko bijya bintu mwe mutariko muramubeshera cyane. Da turabe, je ndabe ko ivyo bintu nukuri. Papa, hari akantu je ndakubwira keza, je ngira ndabe, turabe aho 20 000 woyamba. Oya, 20 000 woyamba. Oya, nayoma, nayoma. Oya, nayoma, navyibona ko atayamba. Vrai boss, faux boss, vrai boss kabisa. Ariko naco reka shime na nani, ndaza kuyatora pole pole. Urabona rero boss, duhindura ibintu, tugira tuyage nk'abantu bakuze. Ubona gute ufise umukozi, umuboni uri nawe, ufise imodoka nijya yera yirawe, iyo nayivye ipine ndayikore? Turiko turorosha ingorane, tuyage nk'ababosi, umukozi, umukiriya n'umubosi. Ah, reka mbanze ndakureke kukugora kugira uyifate neza. Twari mu kabare rero, cumi ndayakenyeye. Twari mu kabare, sinicaye impande y'umukiriya. Iyo umuntu yaje kwinywera ibinyobwa byiwe, aho nsa n'abaki n'abaservateri. Nkikicara gusa, nza numva ngo arikoze mu mufuko, akuye 50 000: "Ah, nzanira Primus zibiri, ayasigaye ciyatwara." Ca ndikanga, ayasigaye ngira iki? Ciyatwara. Bati ba batype bakora neza muje akazi, mba ndagatanguye honyera igitenzi, ca ndahita no kuri caisse, midi midi nikata gatoya, uwari yinjiye carambona ati: "Ah, cunzanira nawe imwe." Usanga nicaye harya, icyatanu gisigaye ni rwawe. Ndavuga ati ko yarasi yabonetse abo babiri gusa baheze. Ndavuga ati: "No problem, reka nitahire." Sinitahiye, nkisohoka ku muryango gusa mbona abandi babosi barinjiye, ngo: "Aka gasore ndakazi, umengo ni kakandi katwakiriye hirya y'ejo, akira yandi." Ndavuga ati: "Aba bantu ko bari sérieux." Ca ndahindukira nja kuri Chicago: "Bosi, wompa akazi?" "Byagenze gute? Ushaka akazi kiki?" "Je nabonye abakiriya bawe barankunda." Barankunda vrai, baragukunda ye. Sawa, tangura akazi. Sinangura akazi. Aya makaritiye ari ngaha narayakata, nta n'uwumpamagara ngo wibye ninde umpamagara. Hamagara ijya mu mihaga aho wapi? Nta mumekanike yokora iyiwe n'ikibaho, akora iby'abandi gusa. Ateza gukora iby'abandi. Wowe uzorabe niba ufise umugore wawe afise akanyaro, umumekanisiye aba hafi akayikora imodoka yawe ku rugero rwiza. Si umugore tanyumva nawe. Je kera narakunda, navuga ati je ndashaka kuziga umuduga. Ndavuga ati rero je kubera nshaka kwiga umuduga nzowumenya, canja muri auto-école, ndatangura kwiga polepole. Sasa hari abantu turota ibyo twagize iki twize. Ndara muri ghetto turi batatu. Abo turarana pembeni bakunda kurara bari gusa. Mw'ijoro rero ca ntangura kurota. Namwe kurota, nanga kurota mfashe gitesi ya mbere, mbafashe ya mugenzi wanje, kish kish, ndashizemo iya mbere. Mugenzi wanje mbona arabyutse, imitsi iraranze. Ibyo si jewe, ndakawusha, mbona umengo birasetse. Ndibuka ko hari ahantu imodoka yigeze gupfa, tuja kuyisuguma. Ca ndavyuka igitanda, nangura gusuguma. Nakihukirije mu gikoni, mvugira ati mu gikoni awi. Akantu kanyuma nobabwira: waborewe ntuzomenya ibisanga bikubako. Jewe umunsi naborewe niho namenya agaciro k'amenyo yari ngaho. Ariko nta kiba kutari umugambi w'Imana. Uwo yaravuyeyo, mufise bureau commercial and individuel tugendana. Kuri ivyo, merci beaucoup, ndabakunda cyane. Reka kugira ngo tubanze turorashe umuhogo, je maze ndirimbira indirimbo zanje ko ibintu ariko arandirimbira, ibintu ariko aravuza sinavyumva neza. Turirimbira akaririmbo gahayagiza Imana. Shetani bitunu nyagutoka amaguru, yagiye kuvoma, nyakuvoma ibirohe, asogota agatabi kamuturira mu nda, aca agenda ararira, sinzosubira kukanywa. Yes sir. Urumva ari indirimbo zigezweho. Urumva na Shetani yaranyweye itabi riramuturira, aravuga ati ndarihivye. Mugabo jamari ngaho hanze ari muri ngo boti ngo nyongera, kandi na Satani yaramuturiye acaraheba. Namwe heba sivyo? None reka ndabe abantu aya matara ntara kandi aya matara agarabare kugira ndabe abantu bariko barasorora. Hari amazina y'abantu badasorora. Reka ngira ndabavuge, ndazi ngaha anye. Reka ndabe neza amazina y'abantu badasorora. Aha, ndamubonye. Uwa mbere ni Porosuperi. Porosuperi, kandi we niko wama wowe rusorora. Oya, ndabonye Porosuperi ariko rusororera. Porosuperi, mbabarira. Wowe urasorora, mugabo hari uwundi hajya namubonye nawe nyene. We baguma ari muri nsomya. Erega yambonye ndenganye ngiye hariya aranye mu kazu. Ahandi bavuga ngo ni mu biro, kwa nta gutuma ubundi. Cyangwa ngo pasito pasito. Ngo ndi ngaho je, ngo ndi Porosuperi, ngo ntumirako. Nzamuragura inzoga. Voilà. Niho muri. Kumenga mwapfuye. Ngo barababwire rero intara zirimo abakobwa beza. Intara zirimo abakobwa beza n'intara zirimo abakobwa babi. Aho turi kumwe? Abakobwa beza bari mu zihe ntara? Hey. Oh, barabahenze. Ni Muramvya. Ngahe Muramvya barahari. Iyindi ntara irimo abakobwa beza? Inde? Kiranza. Bubanza. Harimo abakobwa beza mugabo Bubanza abari abasutwa. Ariyo. Cyo sindacanse. Abanyamuramvya nabo nyene ni beza mugabo. Sha, mu rugo usanga batazi gukoropa. Ariko intara ya mbere irimo rero, intara ya mbere irimo abakobwa beza ni Gitega, muvyange muvyemere. Mugabo rero sinogenda uko n'abahaye ubutumwa. Oya, banza urindire, nabonye yuko uriko urambwira ngo hageze, mugabo ninge gatoya. Hari ibindi ngomba mvuge bidasaba yuko ndabasigurira kubera ko hari abazi Igiswahili, abandi twumva Ikirundi. Reka mpamagare ushobora. Kuza aranyunganira, aza arabasigurira mu Giswahili. Ego.